Валери Туркай, Эпир чӑвашсем, вулаканӗ Артемьева Елена. Эпӗ Тӑвай районӗнчи Тӗмер шкулӗнче вуннӑмӗш класра вӗренетӗп. Эпир, чӑвашсем, пӗр-пӗрне шеллеместпӗр. Эпир питӗ лайӑх пӗлетпӗр ҫакна. Кам вӑйсӑр, ҫавна шелленҫи тукалаҫҫӗ, шеллеҫҫӗ, пӗлместӗн пулсан хӑлхакна. Эпир вара вӑйлӑ, чӑнах эпир вӑйлӑ. Кашни чӑвашра улӑп юнӗ вылять. Кирлех-тӗк эпир тӗнчене кисрететпӗр, кирлех-тӗк пӳлетпӗр эпир Атӑла. Анчах та эпир шеллеме те пӗлетпӗр. Шеллетпӗр эпир сӗмсӗр ҫичӗ юта, вӑл улӑп йӑхне тӗп тумашкӑн шут тытнӑ. Пире тӗп тӑвас текен пулнӑ пайтах. Кам вӑйсӑр, ҫавна шелленҫи тукалаҫҫӗ. Апла-тӑк туссем пурте вӑйлӑ пулар. Эпир, чӑвашсем, пӗр-пӗрне юрататпӑр. Пире пӗр-пӗрне шеллени кирлӗ мар.